Бисултанов Апти вийначу денца леррина цуьнан кхоллараллех хастаме дийца хьашто ю аьлла а ца хета. МаьӀне дешнаш лоьхуш, къахьега а ца оьшуш, цуьнан байталло хадабо Аптин мах, йовзуьйту вайнехан синмехалла, нохчашна лераме деза а мел хилларг. Ма-дарра аьлча, вайнехан шатайпанал гӀиллакх-Ӏадаташ, ламасташ довза луучунна дика къилба а ду Бисултанов Аптин байталла. Цуьнан байто дешархо ойлане а воккхуш, мацах-мацах хилларг карладоккхуш, херца тарло къаьхьа лазаме а, мерза толаме а историн агӀонаш, заманан тархаш. Оцу ойла хьажам тӀе юккъера мухӀар а тухуш, ас Аптин цхьа байт бен ялор яц сайн къамелехь. Кест-кеста дошлур ду яздархошна. Десачу гуьйна тӀе мецан пхьуй санна, кӀецаш еш хьан кӀентий гуллучу дийнахь, сан илли дӀадоьду гилабор санна, акхачу хьаннашкахь лазамна угӀар, Нохчийчоь, хьо йоцуш хилча, со мича гӀур вара, мича? 1980-чу шерашкахь Бисултанов Апти волалуш, кога воьдуш, теш хиллачех цхьаъ ву байтанча, хьехархо Цуцаев Ӏалавди. Нохчийн исбаьхьаллин литературе хӀун деана Аптис хьуна хетарехь хаьттича, цо элира: Бисултанов Апти дуьххьара поэзи вогӀуш, цуьнан кхолларалле теш хилла ву со, стихотворенеш йоьшуш ла а дегӀана. Дуьххьара суна ас тидаме эцнарг цуьнан ша волуш дуьйна цхьа гражданский тема тӀера а волавелла вара иза. Дукха болу, буьйлуш болчу къоначу поэташа лирика, Ӏалам, безам, нана, даймохк бохуш, иштта наггахь бен даймохк а ца хуьлуш, хуьлура-кх кхолларалла. Апти дӀадаханарг дуьйцуш, турпалхой хьехош, хӀеттахь дуьйна хиира-кх суна, тидам бира-кх ас, хьарама йоккха гражданский тематика йолуш поэт хилла новкъа ваьлла хӀара стаг аьлла. Юха тӀаьхьо лаккхарчу асарца цо яздинаш хилла йолу стихотворенешкахь бӀаьрла дерг со цецвуьйлуш, цхьа хӀума ма-аллара, дикачу хьегарца хьега хьегна ша элира-кх сан поэт, цо яздинчу хӀуманех. Цо ялош йолу метафораш, дустарш, вуьшта вай барта къамелехь хӀара ши дош улле далийна муха далор ду, кхеран дуьхь-дуьхьал маьӀнаш ма догӀу шина дешан аьлла хеташ долу ши дош юх-юха даладо, цуьнан кӀоргера маьӀна а доккхуш. Суна коьрта хеташ дерг оцу байташкахь говза маттах пайда эца цунна хаар дуй, и дош говза лело, къеггина оцу дашца хӀуманна сурт хӀотта а хаар. И дош ца дийца кхеттахь, исбаьхьаллин дош кхало, лепийта цунна хаарх цецвийлина-кх хьо. И ду-кх, Ахьмад, доцца элина иза со ала гӀерташ дерг. И дош вуьшта аьлча, иштта ловза а деш, и лело хаьа цунна. Аптин синхаамийн турпалхоша башхаллех цхьаъ ларайогӀу цо хьулам ца беш, хӀара товш дарий, дацарий аьлла ца Ӏаш, бакъдолчух ма-дарра дийцар. Цундела а вуьсу иза эзарнийн дегнашкахь ваха а, синтеме, хьааме ойла а дебош. Дахарехь, поэзехь Апти къона, кӀант стаг волчу хенахь дуьйна а, иза вевзаш хилча, цуьнан накъосташа дарий дарца Бисултанов нохчийн исбаьхьаллин литературан цхьа керла, беркате, чулацаме, мехала тулгӀе ю. Бисултанов Муса ву вистхуьлуш. Бисултанов Апти, цундела а ала хьоьга аса, сайга хеташ. Аптин чӀогӀа дика лиризм ю, лирика, лирика. Кхетий хьо? Цхьа глубинный философский йоцу, цуьнан лирический поэзи ю чӀогӀа. Образный поэзи, образный поэзи. И хета-кх суна, аса хетарг иза ду. Байталлин синхаамалла лакхаяьккхина цо. Иштта нийса хир дац, примерно, Гатаев СаӀид ду чӀогӀа лирический поэт. Цхьа къамел доцуш. Апти, хӀун дина аьлча, вайн болчу поэташа тидам ца бина йолу маьӀнаш дуй, цхьа лирический, хӀун дустарш дуй, образаш. Нана, хьо чохь йисачхьана пӀераска вайн цӀийнах кӀехкардаьлла, и ду. Муьлххачу а Ӏенохчу нохчийн хьаннашкахь дуккха ду цуьнан хӀуманаш. Муса, хӀинца хьо говзанча хиларе терра, хӀинца цуьнан синхаамийн турпалхо дахар кхеторехь лакхарчу тӀегӀанехь ву аьлла хетий хьуна? Дахаран хазаллаш йовзийтарехь, иза эр ду ас. Не кхеторехь, дахаран хазаллаш йовзийтарехь, эр дара ас, ахьа луург. ТӀаккха цунна юххехь иштта гергахь кхин цхьа а гой хьуна, цуьнан хеналла 80 шерашкара хьабевлла байтанчех? Суна цунах а, цунна подражать еш, суна къосам хуьлу кхин. Цунах а, цуьнан меха саг ца го суна. Поэтан синхаамийн турпалхочун васт лаьттах бохабелла, го дуьне санна боккха нана чхьаьрнах тера, возавелла ву шен къомах, махках. Цундела цуьнан дог лазар а ду шатайпа кхечарах тера доцуш. Бисултанов Аптис нохчийн байталла битаме, куьце яла ярал сов, иза хила хьакъ долуш, хила йогӀучу кепе ялийна лоручех ву байтанча, гостархо Хатаев Хьусен. Бисултанов Аптис дуьххьара соьга хаьттича, байталлин гӀиллакх лардеш, болх муха бан беза гайтам цо, кхин цхьа а хӀума ца дийцича цунах лаьцна. Ткъа цул хьалха массара а я мукъам ларбеш, я ца ларбеш, шен лийча доьшуш аз ца доьшуш, чаккхенаш ловзуьйтуш, ца ловзуьйтуш. Иштта шайна ма-хеттара хӀума дина. Мохьмад Мамака, Ӏарби Мамака, муьлхха хьо вуставолавелча цу агӀора, церан и кхачам бацарш карадо. Ткъа Апти тӀетоха дӀадаккха хӀума доцуш, мукъам бу, цо чӀогӀа чаккхенаш ловзуьйту. Техника агӀо ю ас юьйцуш, ала хӀума доцуш, лелахо ву и диканиг. Тоьлла. Ас тохара ишколе веана цхьа байт дийцира цуьнан. Сан даймохк бац хьуна абатта тӀера. Сан даймохк бац хьуна абатта тӀера, виначу юьртара болалац и. Сан даймохк мотт сецна бӀешерийн кхера, сан даймохк тарраш тӀехь лардина сий. Хьуна хаалой тӀаккха и мукъаммий, цуьнан чаккхенаший шен метта дӀахӀуттуш? Дера хаало. Цхьалла ю и, цхьалла, кепий, чулацамий. Оцуьнца лара ца белла вай бу боху байтанчаш, вай бу бохурш. Уьш лара ца белла цуьнца. Ай ларавелла, дика лирахо ву, къамел дац. И лира боху дош тӀе лирахо ала деза, версия лирик. Дика некъ баьккхина ву. Хьал ца хуучун, ойлан кӀорге ястарехь охӀла воцчун гома хета а тарлуш, Аптин турпалхочо Ӏорадоху сакхташ а ду дарбан хьуха йолуш. Шен синхаам турпалхочун сурт, сибат, кхачаме гайта хьуьнар долуш, шен белхан охӀла ша хилар гайта хууш, говза деш пхьар ву Апти. Иза иштта дуй поэтан стихаш ешча хаа а хаьа, ган а го. Цуьнга ладоьгӀуш муххале а поэтан са кхехкаш хуьлу, амма муьлхха-муьлххачу поэте шен байташ йоьшуш гайта ца ло шен син кхехкар, Аптига гайтало. Иштта яздина Бисултанов Аптин кхоллараллех Яралиев Юсупа. Сан лаам бац цул тӀаьхьа кхин хӀумма а ала а, тӀетоха а, ас сайн къамел дерзадо юьххьехь дуьйна а йолийначу байтанца. Хасимиков Ӏусман, Маршо радиона леррина, Нохчийчоь. Деса чу гина тӀемеца пхьуй санна, кӀецаш еш хьан кӀентий гуллучу дийнахь, сан илли дӀадоьду гила борз санна, акхачу хьаннашкахь лазамна гӀула. Нохчийчоь, хьо йоцуш хилча, со мича гӀур вара, мича? Нохчийчоь, хьо йоцуш хилча, со мича гӀур вара, мича? Со мича гӀур вара, мича? Нохчийчоь. Карраш зе гӀевттинчу майданийн койша, устазаш неӀалтах багочу дийнахь, сан илли дӀадоьду сира сай санна, тарханийн назмане ладоьгӀуш латта. Нохчийчоь, хьо йоцуш хилча, со мича гӀур вара, мича? Нохчийчоь, хьо йоцуш хилча, со мича гӀур вара, мича? Со мича гӀур вара, мича? Нохчийчоь.